Uroe raya adalah uroe bahagia bagi kita-kita yang telah punya. Hari raya adalah hari sukacita bagi kita yang telah berada. Aneuk-aneuk geutanyoe na yai khém, pakon na péng céléng siat teuk akan jibuka. Geuwoe pak cik geubi péng. Meunan lah kira-kira. Hari raya adalah hari yang berduka. Ada manusia dalam dunia nyoe, dia berhari raya, tapi air matanya tertanam di dalam jiwa. Ada ingin menangis, tetapi takut, merasa malu dengan khayalak ramai. Toh ureuëng nyan, ureuëng gasien, aneuk yatim, uroe raya ka nyoe uroe nyoe, tapi awak nyoe han siap di uroe raya. Lôn salah sidroe daripada hamba Allah lam padum-padum treb-treb nyoe, saya salah seorang orang yang tak siap dengan berlebaran. Kon hana galak lôn keu uroe raya, kon jeuet that lôn puasa karena beban yang tak tertanggung dengan akal pikiran lôn nyang leumah. Tho teungku galak that keu uroe raya, meunyoe péng uroe raya habéh trok-trok 60 juta lagée beuklah. Na aneuk yatim hidayah nyang memang hana ituho. Na aneuk mutui nyang memang ka ikubah lé ayah. Ada aneuk yang bermasalah kehidupan ureuëng syik, tetapi merekalah yang merasakan resiko pahitnya dunia. Ka iwét-wét inai dayah hana ituho jak. Bukan tak ingin pulang, tapi mereka tak tahu ingin pulang ke mana. Lôn keuh sebagai ayah. Bak lôn ipeugah. Iteupeue teungoh susah, iteupeue teungoh kureueng sehat. Imeusah-sah sabe keudroe-droe. Ikna tanyoe, bajée uroe raya kali nyoe, deuh lôn deungoe teungku ata nyan. Nyang keujeuet sakét ku uroe nyoe. Lhée uroe lhée malam susah nyang berkepanjangan. Pat kumita péng keu awak nyoe beuklam. Tetapi ata nyan ka selesai, walaupun dalam utang ka selesai. Bajée uroe raya ka lheueh tajok beuklam. Lôn lagée nyan lôn rasakan. Meunan keuh nyang geurasakan lé ureuëng-ureuëng gasien. Meunan nyang geurasakan lé mak-mak aneuk yatim. Lôn pernah menjadi aneuk yatim, uroe nyoe ka rayeuk teuh. Lôn pernah lôn deungoe adék lôn iklik bak malam uroe raya karena lebaran setelah lebaran pertama setelah ayah lôn meuninggai, 2 buleuen lheueh meuninggai ayah, langsong meureumpok deungon uroe raya. Adék lôn iklik ubé raya malam uroe raya karena gohlom na ureuëng bloe bajée. Ilôn ka hana lôn bloe, hana teuingat lôn karena lôn hana tanggong jaweueb, meunan lôn kira droe. Lôn mo jih klik, lôn klik. Lôn bertekad bak watée nyan, walaupun tiada berpunya, insya Allah lôn akan lôn jak mita dan lôn mutang. Meunyoe teukeudi droeneuh inoe di Ulée Glé mungkin na pertanyaan. Supaya tidak jadi fitnah dalam pertanyaan, lôn bri jawaban. Man Abati ya biya ho geujak? Watée nyan Abati mantong geuwoe ngon Honda gob uji nyan. Ha, hana Honda, hana moto nyan. Man Abi na ho, Abi bak watée nyan mantong neuduek bak ayah tho. Na bu neupajoh kadang taneungkeut. Kami bukan orang kaya. Ha, kon ureuëng kaya, kuntang uroe nyoe hana kaya. Maka nibak uroe nyoe, lôn peugah, watée haji baroesa. Ha, neupeugah lé Teungku Abang, ha, lé ayahanda geutanyoe. Ha, ureuëng syik, ulôn tuan ka lôn anggab ureuëng syik. Ha, karena ayah hana lé ka neuwoe bak Allah. Ha, sehingga salah sidroe ureuëng nyang lôn lakée peundapat, kon hana lôn lakée bak ureuëng droen. Kadang jareueng-jareueng taduek-duek, kadang jareueng meureumpok kadang. Termasuk Bapak Muhammad Yani. Ha, lôn lakée peundapat, karena ayah droe lôn ka hana lé. Ha, putra teuma nyang lôn tanyong, lôn tanyong bak gobnyan. Watée neupeugah keu uroe raya nyoe geuyue khutubah, lôn siap lôn jak keulayi, walaupun payah lôn keubah amanah ureuëng laén, lôn tuka. Meunyoe uroe raya puasa, siap neumé aneuk yatim saboh keucamatan, kujak lom u Ulée Glé. Tapi, meunyoe aneuk yatim hana trok, lôn woe. Dudoe teujawab, ka beureh. Nyang mungkin tamé u seumeujid tamé ya biya. Teutapi meunyoe aneuk miet gampông ipai payah pisang klat, kiban tangkot keunoe lheueh suboh. Nyan ka lheueh gak jok beuklam. Ha, artinya nyan ka lheueh na arahan. Pakon brat that lôn paksa untuk jak bela-bela aneuk yatim. Lôn cuman meuharab dukungan bak ureuëng droe. Meunyoe aneuk yatim tidak selesai masalah, hana selesai nanggroe nyoe. Ka seb masalah nyang tanyoe kalon. Masalah narkoba, masalah judi online, masalah macam-macam yang merusak tatanan kehidupan. Ditangieng lam buleuen Ramadhan baroesa, ureuëng itadarus, awak nyoe main game. Kebanyakan daripada mereka adalah orang yang terpengaruh dengan dunia karena tidak ada yang mengarahkan kepada agama. Nyang tukang peubloe chip Teungku, aneuk yatim. Aneuk yatim jameun mah ureueng nyang kaya. Yatim jih. Barangkapat meunan. Aneuk ureueng gasien. Nyang tukang peukaco rapat di meulasah tau, awaknyan. Hana tupat-tupat rapat di meulasah. Lheueh rapat ngon teunak keuchik. Dudoe ka peuleueh lembu. Ka teumeunak-teumeunak lah. Sawa tukang teumeuteup-teumeuteup di meuseujid. Meunyoe kon ureueng gasien baroe jih, ka keu aneuk yatim jameun. Hana soe bi peundidikan. Nyan nyang bèk na peugah kon na ureueng lam kawan nyoe kadang. Hai pun na ureueng lam kawan nyoe, na nonton nyoe meunan keujadian. Maka kaseb, ha, ék lé. Lôn teubiet uroe malam, lôn jak pakat bah aneuk yatim sabe-sabe lôn peugah. Bah ureueng gasien. Kenapa? Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Sehebat apapun amal kebaikan tanyoe lakukan, tetap tidak ada nilai di sisi Allah meunyoe aneuk yatim ureueng gasien udeb dalam keadaan menderita. Maka uroe nyoe, nyang tadeungoe-deungoe ceurita barokon, bak beungoh uroe raya Nabi neuteubiet dari rumoh. Dalam peurjalanan jak seumayang Id, meurumpok Nabi deungon aneuk yatim nyang ôk meuabée bajée dibeukah. Silop itan sapeue han, kareuna hana soe peutimang. Ayah ka syahid dalam peperangan, mak jih ka geubeurangkat untuk geumeukawen ngon ureueng agam laén. Aneuk manyak nyan hana ituri Nabi Muhammad. Dia cuman ingin bertemu dengan Muhammad. Dia ingin mempertanyakan, ingin menuntut pertanggungjawaban. Kareuna nyang ideungoe lé i gampông, ayah jih meuninggai, lheueh geupakat muprang lé Nabi Muhammad. Oh, aneuk miet laén ka seunang-seunang, ka gleh bajée. Ijih duek keudroe hana soe rakan. Meunan lah kira-kira. Neutanyong lé Nabi, "Apa gerangan bagimu, wahai ananda?" Ijaweueb lé aneuk nyan, "Hana peue-peue, hai ureueng agam hai. Lôn teungoh lôn preh Muhammad." Jih hana ituri Nabi, aneuk manyak. "Keupeue aneuk kapreh Muhammad?" "Lôn keuneuk tanyong ayah lôn pat alamat. Meugah-meugah ayah lôn ka meuninggai, geupakat muprang lé Nabi Muhammad. Uroe nyoe ayah lôn hana lé. Mak lôn, man mak ho, mak lôn ka geubeurangkat geukeubah lôn sidroe." Jadi pakriban keujadian? Nyoe ka meunoe keujadian tu. Lôn ingin mengadu nasib bak Muhammad. Neubeudôh Nabi teungku ateueh tanoh keuduek. Bajée ka barô, Nabi ka teubiet u masjid, neuduek ateueh tanoh. Ajih hana iklik lom, Nabi ka neumoe. Hidayah. Hai ureueng agam pakon neuklik, ijih hana ituri Nabi ureueng agam ijih. "Ya rajul, lima tabki? Wahai orang laki-laki, kenapa engkau menangis?" Nabi ubeut. Aneuk, bèk lé ka seutôt aneuk Muhammad. Akulah Muhammad. Mulai hari ini akulah sebagai ayahmu. Hasan dan Husain saudaramu. Fatimah kakakmu. Aisyah ibumu. Teula seumayang nanggroe. Neucok aneuk nyan lé Rasulullah, neutingkue deungon bajée nyang kuto, meuabée bajée Rasulullah, Nabi neutingkue, neucom aneuk nyan. Nan tukon aneuk yatim nungku brok akai. Aneuk yatim na peurasaan nyang tak teujawab. Lôn nungku ureueng maén-maén ngon yatim kutu'oh ata nyan meubacut. Ijih até ingieng aneuk gob na ayah, imat bak kieng geutingkue lé ayah. Ijih awai ayah nyan beuna, tapi ayah nyan cuma impian. Watée tahôi aneuk yatim hana deuh ideungoe. Memang kloi teungku ka nipeubatat-batat droe. Ijih nyang na dalam até pajan ayah jih geuwoe. Nyoe teungku peurasaan aneuk yatim. Lôn deungoe dayah, awaknyan ikheun até trok yah aneuk gob. Mangat keudeh nyan na ayah teuh. Taat gak saweue. Até trok. Aneuk meutui, ya aneuk meutui peugah. Mangat keudeh nyan na mak teuh. Taat gak saweue. Lôn deungoe ata nyan lôn punyueng-punyueng. Ha, tidak peugah haba jih hana that ipeuko. Brok akai aneuk yatim. Kon brok nungku, keucewa udeb. Nyoe keuh geutanyoe tugaih uroe nyoe. Brat that lôn pakat untuk santunan aneuk yatim beungoh uroe raya. Kadang-kadang ukeue hana tajak, buet nyoe teungku lanjutkan. Amal terbesar salah satu pada hari ini, setelah salat Id, minta maaf dengan sesama saudara, jemput kemaafan orang tua. Kemenangan yang besar pada hari ini, nilai terbesar pada hari ini. Peue treuk ilée amai nyang paleng gét bak beungoh uroe raya? Ia antara laén, antara laén nungku geusuet ulée aneuk yatim. Meunyoe aneuk yatim hana tamé bak teumpat seumayang, baik di masjid ataupun di meulasah, pajan cara meutuwah tameurumpok ngon aneuk yatim? Tawoe geutanyoe meulasah jih ka iteubiet. Tapreh rumoh hana ijak. Padahai uroe nyoe Teungku adalah uroe Nabi neumeureumpok dengan aneuk yatim. Kita ini umat Muhammad. Kenapa enggan berbuat kebajikan? Taturi seuladan meubacut daripada Rasulullah. Maka ilôn lôn peugah-peugah tabi. Nyoe Teungku ka udeb dua boh masjid ilée secara nyata. Lôn peugét peujuangan peurtama, kon gampông laén hana geupeugét. Ilôn hana lôn teupeue. Teutapi meunyoe daerah lôn, meunyoe malam uroe raya rata-rata na santunan. Sigohlom nyan ka na santunan. Meunyoe lawét nyoe Teungku bangga geutanyoe. Ngon gara-gara tasurak-surak bak media, mandum-mandum pakat lhôh ngon HP bacut-bacut sapo. Karab rata-rata gampông lawét nyoe na bloe bajée uroe raya keu aneuk yatim. Pajan lawét nyoe. Karena kebaikan nyoe akan tumbuh di saat kita melihat kebaikan. Ada keinginan. Lôn peugah perjuangan ideh di gampông, di masjid droe lôn. Tamita lôn mita péng ju hana peugah-peugah bak ureueng gampông. Beungoh uroe raya lôn jeuet peuteubiet aneuk yatim. Sigohlom jak woe, meu'ah lé ngon aneuk yatim tu. Inong agam hana woe ilée. Takirém pahala keu ureueng syik teuh. Dubna le ôk ateueh ulée aneuk yatim. Dubnan keuh desya tanyoe geupeuamphon di Allah. Dan meunyoe tanyoe mak ka geuéh lam kubu, nyan keu geutanyoe geubi, mak tanyoe geupeuamphon desya lé Allah. Tajak keudeh bak kubu Teungku, Yasin hanjeuet tabeuet, nyang na kan tabeuet-beuet naleueng. Tangah-tangah awak tahu, biar kau tiba ya agam ya. Kali tajak bak kubu. Na amai nyang pat nyang ka lheueh geukeubah lé Allah keu geutanyoe. Nyoe keu ukeue neupeuteubiet lom. Hana payah ramé, ubé-bé na. Man pané péng abia. Hai meunyoe dubnoe ramé tanyoe 10 ribée sapo tameuseudeukah. Leupah péng. Ilôn ka sabe-sabe ilôn peugah péng 10 ribée keupeue le-le that. 10 ribée seurentak tanyoe. Nyoe uroe nyoe, nyoe meunyoe tabileung meuribée ureueng. Nyoe nyang na lam seumeujid inong agam meuribée ureueng. Na ureueng 1000, 1000 mantong na ureueng. Takali 10 ribée, na péng Teungku 10 juta. Lam minét. Inoe tameuripée-ripée péng 10 ribée sapo? Nyang na péng saja na 10 ribée. Neutiek 5 ribée keu mak, 5 ribée keu yah. Kan hana meuhai beungoh uroe raya. Kan ka lheueh kupasoe amplop keunoe biya, 3 ribée. Tamah. Peue ka susah that. Omah hana lôn mé péng. Keu ukeue tapeugah. Jeuet cit. Tajok ju bak teungku imum droe maséng-maséng ataupun bak ketua pemuda maséng-maséng. 10 ribée mantong. Rata teumpat Teungku akhé tapeulaku yang namanya kebaikan. Inilah sosial yang pernah diajarkan oleh Rasulullah. Islam dulu kuat, bukan orang kuat dalam peperangan, tetapi Islam kuat karena persahabatan dan sosialnya terbina dengan sehat yang ka lheueh geupeurunoe oleh Rasulullah. Ha, maka beungoh nyoe na aneuk yatim lam kawan geutanyoe. Bék neupeulikot si haram dua. Bék gabuek na. Ilôn keuneuk jak bak kubu biya. Teukeudi deuh neudeungoe su mak aneuk geukheun lam kubu, geupeugah, "Gam, bék ilée kawoe. Ka kutuek ulée aneuk yatim siat, lôn meukarat that nyang pat dalam kuburan." Nyan hana tadeungoe ngon nyan. Ha, pakon? Iji meuri ju. Meunyoe bertentangan dengan kebaikan, itulak lé perasaan teuh. Nyoe kon, peue kupreh peue bék. Nyang ata nyan kebaikan, keraguan itu selalu ada. Ha, bék tapeuturot ata nyan. Semoga nyoe geutanyoe paham, semoga geutanyoe muphom, semoga geutanyoe mengerti, semoga geutanyoe nyoe terpilih menjadi orang-orang yang baik budi pekerti. Lheueh puasa Teungku, na doa lagée bunoe tapeugah, "Wa ala sholati hafidin," ya Allah, neupuroh lôn ureuëng nyang jaga seumayang lima watée. Bék lé tinggai seumayang si haram dua. Doa kamilin langsung tameudoa, "Wa ala sholati hafidin." Ya Allah, neupuroh lôn ureuëng nyang jaga seumbahyang lima watée. Bék tinggai-tinggai seumayang. Uroe nyoe tasantun aneuk yatim, tapi tanyoe hana taseumayang. Bateue santunan geutanyoe gara-gara hana seumayang. Artinya, tasantun aneuk yatim, tabela ureuëng gasien ngon meureumpok syafaat Nabi, hana jadeh geubri. Pakon? Syarat meureumpok syafaat antara laén seumbahyang lima watée. Allah geutham Nabi Muhammad sampai Nabi neupeugah dalam hadis, "Man tarakati sholati amidan, faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Siapa saja yang berani meninggalkan salat lima waktu selama di dunia, nanti pada hari kiamat, jangan salahkan daku, kata Rasulullah, "Faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Aku lepas tanggung jawab dengan orang yang berani meninggalkan salat lima waktu. Kah na yum? Aneuk yatim tabantu, ureuëng gasien geutanyoe tabantu, taseumayang katan. Ureuëng hana seumayang, hana jawaban uroe kiamat. Bék ilée tamong syeuruga, meungon Nabi Teungku hana meureumpok. Nabi han geutanggong jaweueb keu ureuëng hana seumayang. Maka berbahaya rayeuk. Nyang ka tatinggai, takada. Puasa ka lheueh, Teungku. Singoh nyang ék tapuasa nam, tapuasa jih bacut-bacut. Tameungieng kalon, bék tameudawa-dawa, bék tameupaké-paké. Udeb lam donya siat sapo. Ci jak aju lagée-lagée mangat, nyang bék lé geutanyoe tameukhianat-meukhianat. Ha, hana akan bahagia. Hanya nyoe nyang jeuet lôn sampaikan kepada panitia, memang aneuk yatim ka na keunoe, aneuk-aneuk kamoe, adék-adék kamoe nyang yatim-yatim, aneuk meutuwah, ha, geunaséh Allah, geunaséh Rasulullah, ha, jak ukeue keunoe, ha, ureueng syik tanyoe, ha, ka keuneuk jak woe, ha, ngat bagaih seuleusoe.